Kulumak lixchabil esili qaqua Jesucristo ho isibaon San Lucas. Sachiklish kwakpo, y Ángel Gabriel kitaklak shban Dios sa junte na mitre Galilea, Nazaret chkawa. Dikin huli tofish aktsamabil shban huli kuin a José shkawa. Yo la genak sa shyankep diralash kahol lak David. Huch María shkawa li tofish an. Nakiok li Ángel ikin kishyere. Saak tashak salacho, no genakatchi santil usilal, iqagwa kwanakiki. Lish María kisach cho shirapingilep li atin ain. Utkiok chishkosh lankil. Karuan chash yala li sail cholehil aan. Tohalak hikiyekre shban li Ángel. Bachikwak María, shbanak, usilal shattaw rikin liyos. Tatkanak sa juam, utakwang kunak ulaan, Jesus tak echok shkaba. Ani mak shkwankil, utralali ni makwal tishkabain. Liqaqwa Dios, tishkere lishkoharipalak David, tishchukwa. Ta agua bejin sa shben li rochoch la Jacob, shikonilik, ulish nimal agua bejiom in atalak ta oso. Kishtelish María reli Ángel. Champutronak dakwang kain, shpanaking anin nawrukwink. Kichakok li Ángel ut kishyere. Lisantil museqer ta chal sa ben, ulish kwankili ni makwal Dios, ta moelan kagwe. Hokanak santaklik ulal ta yola kagwikin. Utralali Dios tishkabain. Keretal, dish Isabel akbi, la bech alal. Shkana sa juam sa shtishilal. Utanakwan, akwan sa shkwakshpo, linkana alang nikeshchere. Shbanak maka chaach chiruli Dios. Utlish María kishye. Kwikin la inch mosle kakwa, chiushkwejo la kwatin. Utli Ángel ki erikin utko. Ratin likakwa Markas mo siya